Tripura o palm oil ni sanmung belai no nukjagwi tongo ha kotoro. Aboni bagwi palm oil no base khlaiwi no ha kotor tei hasteni lukurok sak baithangno bachanani bagwi palm oil plantation khlaiwi tongo. Ha kotoro nangmani 10% thok ha kotorni manwi tongo, phiyaba 90% thok phatar ha kotorni tubujagwi tongo. Ha kotorni palm tei soybean ni thok phatar ha kotorni tubujak thani o jeswk rang thangwi tongo palm khlaiwi, aboni sai teibo koror koror rang ajoi mano hwnwi sawi mankha. Tripura ni haphar palm khlainani bagwi belai no kaham. Aboni bagwino Modi ni twidulmung bai kendro haphangni yakumono twiwi Tripura o bo palm khlainani chengwi tongo. Aboni wngwino Bishalgarh block ni Kosba Gram Panchayat ni Rajiv Debbarma mungwi khoroksa borok ni 1 hectare jaga o palm chas khlaijagwi tongo. Kwrak salo a thai o no salsa ni samung bwtang panda songchajakha. A salni panda o khorok 30 hukbar khlainai rok bo manjakha hwnwi sawi mankha. A salni panda o kok narwknani thangwi odani tangphang sakha, hasteni pahari amchai o kwbangma no jaga bukcha tongo. A thai rok no samungo phwnangwi hukbar khlainai rok no sak baithangno bacharinani manani bagwi kwbangma no samung bwtangni yapri naharkha haphang. Palm buphang kaham khe wngnani bagwi 14 jora nango, 14 o hectare o 1 lakh khlaiwi rang aji mano. 25 metric ton, 25 metric ton। কত গুণ বেশি উৎপাদন করতে পারে প্রতি হেক্টর জমিতে 6.25 কানিতে? আমি হেক্টর হিসেবে বলছি। তাহলে আমাদের যে জনসংখ্যা যেভাবে বৃদ্ধি পাচ্ছে, যেভাবে তেলের চাহিদা বাড়ছে, এটা পূরণ করতে হলে একমাত্র উপায় হচ্ছে এই বৃদ্ধি, এলাকা বৃদ্ধি, এছাড়া আমাদের কোনো উপায় নেই। তার জন্য government of India, আগে সরকার, পূর্বতন সরকার এতটা করার জন্য বলেছে, কিন্তু এতটা সেইভাবে কৃষকের মানে সাহায্য করার যে ইয়েগুলা, পন্থাগুলো ঠিক ছিল না। আমাদের কেন্দ্রে গভর্নমেন্ট, নতুন government, BJP government আসার পরে চিন্তা করলো কিভাবে কি করা যায়। এবং 2021 ইংরাজির আগস্ট মাসে নতুন স্কিম, আগেও স্কিম ছিল, কিন্তু যে অ্যাপ্রোচ বলি, সাহায্য, কৃষকদের সাহায্য করা, এগুলো কম ছিল, মানে ঠিক পুরাপুরি আমরা মিশন অ্যাপ্রোচ বলি, মিশন মোডে। A salni panda o Bishalgarh block ni chairman Sandhya Debbarma, hukbar committee ni president Atashi Das, odani tangphang Doctor Phani Bhushan Jamatia, deputy director Arup Dev, akosong manjakmani nukjakha. Bureau report, Kok Khorang.